Hann ætlaði augljóslega að drepa okkur, segir maður sem ásamt syni sínum varð fyrir skotárás fyrir utan leikskóla í Hafnarfirði í gær. Hann þakkar Guði fyrir að þeir séu á lífi. Samningamaður lögreglu sem ræddi við skotmanninn segir að útkallið hefði mjög auðveldlega geta farið illa. Vopnuð útköll sérsveitar vegna notkunar skotvopna voru rúmlega þrefalt fleiri fyrra en árið 2016. Vaxtahækkanir valda því að fólk sem tók óverðtryggt lán með breytilegum vöxtum við kaup á sinni fyrstu fasteign borgar nú að meðaltali nærri 80.000 krónum meira á mánuði en fyrir einu ári. Úkraína og Moldóva fá formlega stöðu umsóknarríkja Evrópusambandsins. Þetta var ákveðið nú á 7. tímanum á leiðtogafundi í Brussel. Sérfræðingur í Evrópumálum segir þetta afar mikilvægt og táknrænt skref. Rostungur sem elskar að príla upp á báta og bryggjur til þess að slaka á í sólinni hefur valdið talsverðum vandræðum í Noregi. Gott kvöld. Við byrjum á skotárásinni í gær og afleiðingum hennar. Morguninn hófst eins og venjulega hjá Matthäus Darius Lasek þegar hann fór með son sinn, Jakob Matthäus, á leikskólan Víðivelli í Hafnarfirði í gær. Feðgarnir mættust snemma og voru að bíða eftir að leikskólinn opnaði þegar skotið var á bílðra. Matthäus búinn að búa á Íslandi í 11 ár. Hann lærður bifvélavirki og vinnur á verkstæði í Reykjavík. Hann og kona hans eiga tvö börn, dóttur sem 1 árs og 6 ára son. Hann talar bæði ensku og íslensku en eftir árásina í gær honum mjög brugðið og á erfitt með að finna réttu orðin til að lýsa atburðunum, jafnvel á sínu eigin móðurmáli. Hann segir að hann og sonur hans mæti alltaf 5 minútum of snemma fyrir utan leikskólan og spjalli saman í bílnum fyrir opnun. No i usłyszałem jakiś trzask. W pierwszej kolejności pomyślałem, że może coś tam mi się uszkodziło w samochodzie, że coś tam strzeliło. To był taki niezbyt głośny, ale jednak słyszalny mocno ten trzask. Parę sekund później jakby usłyszałem drugi trzask, bardzo mocny i dosłownie sekunda później tylko poczułem szkło na plecach i na głowie z tyłu. Zaraz potem otworzyłem drzwi, żeby wyszedłem z samochodu i po prostu żeby sprawdzić, co się stało. Czy ktoś mi wybił tą szybę jakimś kamieniem. Zauważyłem, że facet stoi na balkonie z długą bronią i celował w nasz samochód. Zacząłem krzyczeć do tego faceta, co on wyprawia, dlaczego to robi, żeby przestał, że za chwilę zadzwonię na policję i zacząłem dzwonić na policję w tym samym momencie. Nikogo innego zresztą nie było tam na tym parkingu, no tylko ja tam byłem z synem. Po prostu ja jak zacząłem do niego bardzo głośno krzyczeć, on jakby się... Nie wiem, spłoszył. Ja pamiętam, że zadałem mu pytanie, dlaczego to zrobił. On jakby odpowiedział, że nie wiem, czy myślał, czy usłyszałem, że tylko jakby, że myślał, że ja jestem jakimś kryminalistą. On tak powiedział u ciebie? Tak. Mateusz segir, a atburðin hafi fengið mjög á son hans. Hann hafi meðal annars þurft að hrópa á hann að fela sig á gólfinu fram í bílnum. Mateus ákvaði kjölfarið að fara með drenginn í leikskólan til að koma honum á öruggan stað og ræti svo ekkert meira við hann þangað til hann var kominn aftur heim úr leikskólanum. Wróciliśmy do domu i on wtedy mamie opowiedział, co się wydarzyło. Po prostu powiedział, że jakiś zły pan wybił nam szybę w samochodzie i że tatuś na niego bardzo głośno krzyczał. Więc jakby on rozumie, co się stało, bo on wie, że ten facet strzelił w nasze auto, on nam wybił tą szybę. Więc to jest jego wersja zdarzeń. On jakby jeszcze nie do końca rozumie, że ktoś próbował nas zabić ewidentnie. No bo jak inaczej to nazwać, tak? Mateusz vonar að þetta hafi ekki varanleg áhrif á strákinn. Í dag var Jakub í sinu síðasta leikskólaferðalagi. Vegna þess að hann byrjar í grunnskóla í haust. Mateus hefur fyrst að hann þyrti sjálfur ekki neina aðstoð eftir árásina. En eftir samtal við konuna sína fekk hann áfallahjálp hjá Rauðakrossinum. Hann á erfitt með að einbeita sér og treysti sér ekki til að mæta til vinnu í dag. Hann hefur fundið fyrir miklum stuðningi frá samstarfsfólki, nágrunnum og vinnum og fengið ótalmörg hughreystandi skilaboð og símtöl.
Ja ogólnie jestem w dalszym ciągu jestem w szoku, co się w ogóle wydarzyło. Nigdy w życiu bym sobie nie mógł nawet wyobrazić, że do czegoś takiego może dojść. Moje uczucia są cały czas jakieś takie zmieszane. Nie jestem w stanie jakby wypowiedzieć się jednoznacznie, co czuję. Natomiast no, na pewno jestem mocno zestresowany. Dzięki Bogu żyjemy. Żyję ja, żyje mój syn. Nikt inny jeszcze nie ucierpiał w tym całym zdarzeniu. Útköllum samningahóps lögreglu hefur fjölgað á umliðnum árum, flest þeirra snúa að andlegum veikindum. Árásamaðurinn úr Hafnarfirði var í morgun úrskurðaður til vistunar á stofnun. Svo spyrir sig hvað þarf samningamaður? Aðalstarf Einars Sigurjónssonar er hjá alþjóðadeild ríkislögreglustjóra en vinnudagurinn hans getur breyst ansi skyndilega. Því hann er líka hluti af samningahópi ríkislögreglustjóra sem spilaði stórt hlutverk í umsátrinu í Hafnarfirði í gær. Það er kannski svo opaslega fjölbreytt. Þú getur komið upp í þyrlu og leiðin til Akureyrar tímundum eftir og vaknaðir. Eða þú getur verið að sitjast fyrir fram tölvu og semja einhvern veginn með Facebook í 10 tíma. Það er kannski að segja bara blýjant og síma væri nú. Við verum núna með það sem að bara heyrnartól, talstöð og síma. Hérastómur Reykjanes úrskurðaði í morgun að karlmaður á 70-aldri sem var handtekinn í Hafnarfirði í gær vegna skotárásarinnar skildi vistaður á viðeigandi stofnun í mánuð. Samningamenn ræddu við manninn í á 5. klukkustund í gær að hann gæfi sig sjálfviljugur fram. Verkefni var áskorun. Það hefði alla nefni við til þess að fara illa. Við vorum mjög ánægð með bara samstarfið, hvernig allt gekk. Góðar æfingar hjá okkur held ég að hafi skilað bara góðri lausn á verkefninu. Ég held að það var ekkert annað sem kom okkur óvart. Ekkert sem við mikið æft áður. Bara svona fjölskyldur harmleikur sem að spilaðist út þannig, bara veikindi. Einar segir að samvinna sé lykillinn að árangri, bæði innan samningateymisins og við aðra lögreglu og sérsveitarmenn. Hvernig sem að verkefnið er, það getur verið heimilisofbeldi, þetta getur verið, við getum verið að tala hryðjuverkaógn, og við getum verið að tala bara andleg veikindi. Stæðsti hluti verkefna hjá samningahópi eru andleg veikindi. Vopnuðum útköllum sérsveitarinnar vegna fólk sem vopnað er skotvopnum hefur fjölgað ár frá ári. Í fyrra vopnaðist sérsveitin rúmlega 3 sinnum oftar en fyrir 6 árum. 2016 vopnaðist sérsveitin 27 sinnum yfir árið, 2017 og 18 rúmlega 50 sinnum, 66 sinnum árið 2019, 62 svar 2020 en 87 sinnum í fyrra. Einar segir að útköllum samningateymisins hafi líka fjölgað verulega undanfarin ár. Lengi vel voru þau 1 til 2 á mánuði. Síðustu 2 ár voru talsvert aktíf. Ég hugsa að sé alveg örugglega 3-4 sinnum meiri ef ég á að gíska svona sjálfur. Svo ég hef kannski skoðun á því að það var hægt að nýta okkur miklu meira. Nú á 7. tímanum samþykktu leiðtogar allra ESB-ríkja að veita Úkraínu og Moldóvu stöðu umsóknarríkis. Söguleg stund, skrifar Charles Michel, forseti leiðtogaráðs ESB á Twitter. Georgía fær ekki sömu stöðu, heldur aðeins vilyrði fyrir stöðu umsóknarríkis síðar. Dagurinn hófst þó á fundi með leiðtogum ríkja á vestanverðum Balkanskaga, sem sum hver hafa beðið meira en áratug eftir aðild. Sá fundur var 2 klukkustundum lengri en gert var ráð fyrir. Og Ólafur Ragnarsdóttir, af hverju var þessi fundur þarna í morgun með ríkjunum á Balkanskaga og svona langur? Sko, við vitum að leiðtogar þessara ríkja mættu afar pirraðir og ósáttir til fundar. Þannig að það má búast við að það hafi verið langar og harðar viðræður. Og það snýst að það tók auðvitað sögulega stuttan tíma fyrir framkvæmdastjórn ESB að veita Úkraínu og Moldóvu þessa stöðu umsóknarríkis. Á meðan ríkin svo Bosnía hafa beðið, Bosnía sótt 2016 og hefur ekki ennþá fengið þessa stöðu. Norður Makedónía hefur beðið síðan 2005 sótt aðild þá og það er lítið að gerast hjá þessum ríkjum og einnig Albaníu, Serbíu og Svartfjallalandi.
Og þess vegna var þessi fundur svona langur og eftir fundin voru leiðtogarnir bara virkilega pirraðir og ósáttir. Hvað þýðir það nákvæmlega að fá þessa formlegu stöðu umsóknarríkis? Það er með það. Þetta er hugtök sem ESB sérfræðingar þekkja af lust vel að fá stöðu umsóknarríkis og eins og Úkraína og Moldóva fengu. Og svo var Georgía líka til umfjöllunar á þessum fundi en fekk ekki stöðu umsóknarríkis heldur svo kallað svona evróst perspektíf eða European perspektíf sem er svona kannski skrefið á undan því. En við ræddum við sérfræðing í þessum málum, Maximilian Konrad. Hann útskýrði þetta allt saman fyrir okkur og við byrjum á því að spyrja hann hvað þýðir eiginlega European perspektíf. So it's basically a symbolic way of the European Union to say we want you to join the union eventually, but you're not at that point yet, and certain other things which have been specified need to be fulfilled in order for you to become a full candidate. Það svo annað skref að fá formlega stöðu umsóknarríkis. Konrad segir það afar mikilvægt og í raun fyrsta skrefið í átt að aðild. En þegar ríki hefur fengið þá stöðu, tekur við langt og strangt ferli. What the European Commission will do then in this negotiation process is not just to negotiate the terms of membership, but first of all to do a screening process in that they go through all the legislation, they go through the situation in the countries and assess what needs to be changed, what needs to be achieved in order for the country to be ready for membership. Það þýðir að framkvæmdastjórnin metur hvort stjórnkerfið sé lýðræðislegt, hvort réttarríkið virki sem skyldi, svo fátt eitt sé nefnt. And then of course also is the state in question going to be able to adopt all the existing EU legislation? That's a huge body of law, as of course Iceland also knows because of its involvement in the European economic area. It will still take maybe years. Oh yes, this will take years, for sure. Framkvæmdastjórn ESB lýsti á síðasta föstudag stuðningi við að Úkraína og Moldóva fengju stöðu umsóknarríkis. Ríkin tvö sóttu aðild fyrr á þessu ári og aldrei áður hefur framkvæmdastjórnin tekið ákvörðun svo fljótt. Það hefur farið fyrir brjóstið á leiðtogum ríkja á vestanverðum Balkanskaga, sem sum hafa verið með sínar umsóknir í ferli í meira en áratug. This is certainly motivated by the war. To some extent you can say, it's a symbolic gesture. It's a way for the European Union to say we want these countries to be in the European family, to join the European Union. But under normal circumstances, if this war hadn't occurred, then I think this would have taken much, much longer. Næstu mánaðamót hækkar greiðslubyrði fyrstu íbúðarkaupenda af óverðtryggðum lánum að jafnaði 20.000 krónur vegna stýrivaxtahækkunar Seðlabankans í gær. Mánaðarleg greiðsla af meðalláni upp á 35 miljónir króna verður því tæplega 80.000 krónum hærri en fyrir ári. Fyrstu kaupendur að íbúð takað meðaltali lán hjá Landsbankanum fyrir 35,1 milljón króna. Fréttastofa fékk bankan til að reikna út hversu mikið mánaðarlega greiðslur af þannig láni, óverðtryggðu með breytilegum vöxtum, hafa hækkað á einu ári. Vextirnir eru svipaðir hjá öllum þremur stóru viðskiptabönkunum. Gerum ráð fyrir að lánið sé til 40 ára, með jöfnum afborgunum og greitt sé af því mánaðarlega. Í júní í fyrra greiddu sig fyrstu kaupendur rúmlega 73.000 króna afborgun inn á lánið og 101.000 í vexti. Heildargreiðslan var því 174.000. Þá voru vextirni 3,45%. Vaxtagreiðslan hækkaði 20.000 krónur í júní í fyrra, miðað við mánuðin á undan. Í síðasta mánuði voru vextirnir 5,4% og því hækkaði vaxtagreiðslan og var orðin 158.000 krónur. Heildargreiðslan var 231.000. Greiðslan var því 57.000 krónum hærri en í júní í fyrra. Seðlabankin hækkaði stýrivextum 1% stig í gær líkt og fyrir mánuði. Gefum okkur að Landsbankin hækki vextinu 0,7% stig eins og síðast, þannig að vextinu verði 6,1%. Þá verður vaxtagreiðslan í dæminu 178.000 krónur. Heildagreiðslan verður 252.000. Þessi fyrstu kaupendur þurfa því væntanlega að greiða tæpum 78.000 krónum meira í sína mánaðarlegu greiðslaláninu en fyrir ári síðan. En hvað gerir fólk sem ræður ekki við svo mikla hækkun á greiðslubyrði? Það hefur náttúrulega þá valkosti að fara yfir í verðtryggt. Það er svo sem alltaf sá valkostur sem hægt er að fara í þegar að fólk vill í rauninni lágmarka greiðslubyrðina. Og fólk vill greiða sem minnst í upphafi, þá fer það í verðtryggt. En á móti kemur þá er bara greiðslubyrðin þyngri seinna.
Mörgum finnst verðtryggð lán ókostur því fyrstum sinn fara allar greiðslur bara í að borga vexti og verðbætur en ekki nú höfuðstól. Gústaf segir að fólk geti alltaf greitt inn á verðtryggðu lánin og stytt lánstíman. Það geti verið dýrt að taka nýtt lán og greið upp eldra því þá þarf að greiða lántökukostnað og stundum uppgreiðslugjald. Þá getur fólk fest vextina á óverðtryggðum lánum. Hjá viðskiptabönkunum þremur eru slíkir vextir í kringum 7%. Viðbúið er að þeir verði brátt hækkaðir vegna stýrivaxta hækkunarinnar. Enn er reynt að komast til allra þeirra afskektu svæða sem urðu hvað verst úti í jarðskjálfta sem reið yfir suðausturhluta Afganistans í gær. Staðfest er að 1000 hafi farist en óttast er að mun fleiri eigi eftir að finnast látin í rústum. The numbers are a bit clearer now, thousands of homes destroyed, thousands of lives lost, and thousands of people injured. We're still expecting the numbers to increase as the search and rescue operations carry on. The areas that have been affected by the earthquake are quite mountainous and remote, which means that they're quite difficult to access. So we're expecting more information to come in as we go. Nokkur þorp nálægt upptökum skjálftans sem var 5,9 að stærð eru í algjöri rúst og vita vera heilu fjölskyldurnar fórust. Þá eru vegir ónýtir og símamöstur sömu leiðis. Margir þeirra sem fórust voru jarðsettir í dag. Vikar ekki pinza deska som seidundi, dæði mundi kurana í pinza kassan. Það nú reyði alma sikla síðfólk. Mér stið islami maratna da tullu, og þannig að daga þar hvasta ég, mér þar þar rasta okkur og mér dagast på snóðu, las mann landi brata í bakið mikið, ég vatir sér á daraku nýsta. Mikil neyð var fyrir í Afganistan. Bandaríkja her og bandamenn þeirra yfirgáfu landið í fyrra og talibanar tóku völdin. Innviðir eru í mólum, það hafa verið þurrkar og helmingur landsmanna hefur þurft á mannúðaraðstoð að halda. Jarðskjálftar eru tíðir í landinu. Síðasta áratug hafa 7000 manns farist í stórum skjálftum í Afganistan. Starfsmenn ferðaþjónustu fyrirtækja á Vestfjörðum segja að sumarið líti vel út og bókanir hrannist inn. Betur gengur að manna nú en í fyrra. Skemmtiferðaskip, bílaleigubílar og ferðamenn með myndavélar eru komin á stjá á Vestfjörðum og óhætt að segja að ferðamannatíðin sé hafin. Ferðaþjónarnir láta vel af sér hérna fyrir vestan. Áhuginn er mikill og bókanir hrannast inn. Þannig var það í það minnsta hvar sem fréttastofa staldraði við. Sumar hefur verið mjög gott hérna. Það er yfirleitt fullt hjá okkur og mér sýnist að verða bara flest öll gistipláss eru full hjá okkur í sumar. Og hvernig er þetta svona í samanborið við síðust ár? Mjög svipað, kannski ekki COVID-árin, en síðast ár náðu við að hafa bara mjög gott sumar og var mjög gott júni, júli, ágúst, september í fyrra. Sumaropnun er tekin við á vagninum á Flateyri með tilherandi veitingaþjónustu og skemmtanahaldi. Sími stoppaði ekki dag, það er verið að taka borðapantanir bara fram eftir sumri. Ég meir þess að taka borðapantanir í ágúst. Áttu við vonað þessu? Já, við bjuggumst við þessu. Það var hérna mjög gott sumar, síðasta sumar, þannig að við vissum að við vorum vel kynnt. Alþjóðleg athygli kemur ekki að sök. Vestfjörðir voru valdir áhugaverðasti áfangastaður ársins 2022 hjá VF-tímaritinu Lonely Planet. Lonely Planet er að kveikja svolítið í þessu líka og við höfum von á fleiri útlendingum heldur en í COVID-inu náttúrulega og færri Íslendingum. Og hvernig gengur að manna? Það gengur bara allt í lagi núna. Það var aðeins erfiðar í fyrra en þetta eru svona nokkur störf sem við eigum inni en vonum við náum að fylla þau. Hvernig er stemmingin? Mjög gott. Mjög gott. Ég veit að þetta verið gott sumar og ég vona svo sannarlega að sjá sem flesta innan Flateyri. Líftæknifyrirtækið Alvotech er nú skráð á íslenskan markað en viðskipti með bréffyrirtækisins hófust á First North markaðnum í dag. Robert Vessmann, stofnandi og stjórnarformaður Alvotech, hringdi að því tilefni lokabjöllu kauphallarinnar síðdegis. Viðskipti með Alvotech hófust á Nasdaq markaðnum í síðustu viku og er þetta í fyrsta skipti sem íslenskt fyrirtæki er skráð samtímis í Bandaríkjunum og á Íslandi. Robert segir að skráning fyrirtækisins á markað hérlendis sé rökrétt skref. Þetta mjög spennt fyrir því að skrá félag á Íslandi. Alvotech er með höfuðstöðurnar hérna á Íslandi. Við erum með 600 starfsmenn af 800 á Íslandi. Við erum fjárfest yfir 100 milljarða hér á Íslandi. Þannig að þetta var þetta stór dagur fyrir okkur hérna á þann. Rostungurinn Freyja hefur gert víðreist Norðurlöndin að undanförnu. Nú hefur hún gert sig heima komna á smábátabryggju í Noregi og valdið þar talsverðum vandræðum. Freyja með þær, ha?
Rostungnum sem hefur fengið nafnið Freyja þykir greinilega gott að sóla sig. Til hennar sást í Svíþjóð í mars og þar áður hafði hún verið í Danmörku. Nú hún komin til Noregs og hefur gert sig heimakomna við smábátabryggju í Kragerö við Óslóarfjörð. Freyja prílar upp á bryggjur og báta og liggur þar í mestu magindum. En hún vegur ein 700 kíló og bröltið í henni hefur eyðilagt nokkra litla báta. Jeg ville jo helst ikke hatt den på brygga, heller i båten. Kanskje tatt en dyrepark eller noe sånt. Eller bare la den svømme fritt i sjøen. Den skal i hvert fall ikke dø. Sveitarfélagið hefur verið í mestu vandræðum með Freyju. Og nú hefur verið ákveðið að grípa til aðgerða í samráði við stjórnvöld. Hei, nå har vi da, eller fiskeridirektoratet har kommet opp med en plan på hvordan vi skal prøve å få lokka Freyja til å ikke bruke båtene som seng. Så nå har vi med oss en flytebrygge her. Nu ska läggas ut nå i närheten av här som har uppehållt sig någon dagar nå. Så har jag då ett hopp om att den ska vända sig till att lägga sig på den flytbryggan. Freyja är nokku vinsæl meðal bæjarbúa og ferðamanna. En rétt að geta þess að rostungar eru villt dýr og geta verið hættulegir. Freyju virðist þó ekkert líka neitt sérstaklega illa við athyglina. Og Kastljóskvöldsins verður í Elliðaárdalnum umkringt sirkuslistamönnum, þau bregðu sér líka vestur og firði og kynna sér síðan nýjasta trendið í matreiðslu svokallaða smassborgara. En þá ætlum við að líta til veðurs. Það norðlæg átt í kortunum fyrir næstu daga og ekki útlit fyrir að norðan áttin gefi eftir fyrir en eftir helgi í fyrsta lagi. Lofthiti því með lægra móti miðað við árstíma og fristi sums staðar til fjalla síðastliðna nótt. Sólríkt verður þó vestan og sunnanlands á morgun og norðan og austan til má reikna með rigningu á köflum. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur hann fer yfir horfur næstu daga loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Anton Sveinn Maki varð sjötti í úrslitum 200 metra bringusunds á HM í 50 metra laug í Budapest í dag. Þetta þriðji besti árangur íslensk sundmanns á HM. Betur fór en áhorðist þegar bandarísk listsundkona missti meðvitund eftir æfingar sínar á HM í gær. Snarraði þjálfara hennar kom í veg fyrir alvarlegt slys. Og Elísa Viðarsdóttir hlakkar til að taka þátt í EM í fótbolta í sumar. Hún missti af EM fyrir 5 árum eftir að hafa meiðist skömmu fyrir mót. Svo náttúrulega mikil vonbrigði að missa mótinu 2017, en hérna, það bara mikil hérna, eftirvænting. Og áður einu hættum ætlum við að rifja upp helstu fréttir kvöldsins. Hann ætlaði augljóslega að drepa okkur, segir maður sem ásamt sinni sínum varð fyrir skotarás fyrir utan leikskóla í Hafnarfirði í gær. Hann þakkar Guði fyrir að þeir séu á lífi. Samningamaður lögreglu sem ræddi við skotmanninn segir að útkallið hefði mjög auðveldlega geta farið illa. Vopnuð útköll sérsveitar vegna notkunar skotvopna voru rúmlega þrefalt fleiri fyrra en 2016. Vaxtahækkanir valda því að fólk sem tók óverðtryggt lán með breytilegum vöxtum við kaupa á sinni fyrstu fasteign borga nú að meðaltali nærri 80.000 krónum meira á mánuði en fyrir ári. Úkraína og Moldóva fá formlega stöðu umsóknarríkja Evrópusambandsins. Þetta var ákveðið á 7. tímanum á leiðtogafundi í Brussel. Sérfræðingur í Evrópumálum segir þetta afar mikilvægt og táknrænt skref. Árið þessi fréttatími á enda. Næst sjáum við íþróttir, veður og Kastljós. Næstu fréttatímar eru í útvarpi og sjóvarpi klukkan 10 í kvöld, en þess á milli má alltaf finna nýjustu fréttir á ru.is. Verið sæl. Ísland á leiðin á EM og undirbúningurinn farin á fullt. 29. júní mæta stelpunar okkar Póllandi í eina vináttuleiksinu fyrir EM og því allt í húfi og rúsinir beint. Pólland-Ísland í fótbolta kvenna miðvikudaginn 29. júní klukkan 13:30, upphitun frá 13:15 og allt í beinni á RÚF. Ekki kominn tími á borgarferð til Bretlandseyja?